El día de hoy preparamos esta deliciosa coliflor rebozadas en par de minutos. Y para esta receta por aquí tenemos nuestra coliflor. Ahora vamos a limpiar y separar en partes pequeñas así de esta manera. Luego lavamos muy bien y esto cocinaremos por 5 minutos con poco de sal y chorro de vinagre. Pasado el tiempo cortamos la cocción con agua fría para que no siga cocinándose. Ahora esto dejamos enfriar, mientras tanto por este lado preparemos la mezcla. En un recipiente vamos a agregar 2 unidades de huevo, sal, pimienta y orégano al gusto, media cucharada de mostaza, ajos en pasta, una cucharada pequeña de chuño o maicena y 2 cucharadas pequeñas de harina. Y también agregamos la parte verde de la cebollita china picada. Ahora integramos, mezclamos muy bien y ya está lista la mezcla. Y si te quedó un poco seco puedes agregar un poco de agua. Ahora la coliflor pasamos, mezclamos muy bien con la mezcla así de esta manera. Luego llevamos a fritura profunda a una sartén con aceite medio caliente. El proceso será similar a los chicharrones de pescado. Una vez que empiezan a dorarse por debajo, empezamos a mover para dorarlas uniformemente. Damos cocción por 5 minutos aproximados y ya estarán listas. Retiramos quitándole el exceso de aceite y servimos. Mira esto, así deliciosa nos quedó esta receta. Acompañamos con arrocito recién graneadito y una ensalada fresca de tomate, pepino y palta. Y buen provecho.